son solamente canciones, no son solamente una puesta en escena, no son solamente los músicos que tocan, sino son historias. Historias reales, historias que te pasan a vos, historias que nos pasan a nosotros, queriéndoles contar nuestra película, Gauchito Club, para ustedes. Ya terminó el primer recreo, pero en la ventana tu corazón ya no está. ¡Qué calor, boludo! Hoy tocamos. Sí, divertida. Estamos preparando, luqueando un poquito. ¿Quién soy? El negrito Kimei, percusionista. Wow. Qué linda sonrisa, Rey. Gracias. Soy débil, señor. Branca, único. Y esto que nos falta es mendocino, cordobés, argentino. Tucu, salud. Uy, boludo, qué bueno está. Mucho calor, entonces hay que ver con el sol, los colores, combinación con la gente. ¿Qué estilo, bro? Me encanta probar nuevos escenarios, desafíos, tablas. Ajustamos la lista de temas a partir del clima, del terreno, de la ciudad donde vamos a tocar. Nos encantan las banderas, nos encanta el agite, nos encanta la algarabía musical del rock. Cuando estás comiendo un asadito con los amigos, con la familia, cuando de repente te vas a hacer un fogón o te tomás unos mates en la ruta, eso es Gauchito, esas son sus canciones. Vamos arriba. Loco, loquito por ti, por ti, por ti. Es como un hábitat natural para nosotros el festival. Entonces, compartir ahí el patio, los camarines y después energía, juntarse y salir al escenario a darlo todo. Se ve increíble, la gente está empezando a negar y el clima nos está acompañando, mira.